tias, Ntseeg li kom kuv tuaj ces kuv tuaj xwb es kom kuv tuaj dab tsi? Ces peb noj hmo, ces nais phoo tias, Koj nrog kuv caij lub pas wb tham. Ces wb tham, Koj tuaj dab tsi zaum no na? Ces kuv piav paus ntsis rau nais phoo tag. Koj tuaj li ntawd xwb, tsis li ntawd xwb es koj kom muaj dab tsi na? Ntshe li hais tias yog koj mus hais Amelikas tsis qhib lub qhov rooj rau Hmoob ces kom kuv nyob qhov no, kuv txhob mus pom kuv poj niam me nyuam tid no seb koj hais cas xwb. Nws paub nais phoo thaum twg nws npau taws los nws ua cas na yom, kuv tsis hais. Ces peb nyob, ces hnub kuv tuaj txog ntawd ces kuv hmo ntawd kuv nrog nkawd tham hmo ntawd ces tag kis ces nais phoo Vaj Pov thiab tus uas CIA officer hu ua Jack, nkawd mus tim uas CIA lub headquarter. Ib hnub nkawd mus, sawv ntxov ces nkawd mus tsaus ntuj nkawd mam los, sawv ntxov nkawd mus tsaus ntuj nkawd mam los, sawv ntxov nkawd mus tsaus ntuj nkawd mam los. Nkawd mus tau 10 hnub nkaus. Ces los ces Jack hais tias, Kuv ntsia nej yuav vwm nej pab no na. Nej paub hais tias yus tus no yus muaj 35 xyoos hluas thiab zoo nraug thiab nco poj niam thiab yom. Tab sis yus tuaj ntsia nais phoo thiab niam ntxhoo nkawd, ua cas yus los kua muag tsis nco qab nco poj niam. Nais phoo lub sij hawm na noj tsis tau ib yam dab tsi kiag. Mus noj mov hauv restaurant mus hais rau Nyab Laj thiab Suav tias kom txhob rau nab pas. Suav hais tias tsis rau nab pas ces tsis qab lawm, Nyab Laj tias tsis rau nab pas ces tsis qab lawm, peb tsis paub ua rau koj. Noj me me muaj nab pas los ces nais phoo yuav tuag, yuav tau nqus ntshav tawm xwb. Nej sim xav seb yus cov uas lawv qab ntawd yus ntsia nkawd xwb yus twb dias taub hau. Zaum no nkawd muab xa peb mus nyob Montana, lub nyob hoom ya Washington DC rau Montana. Nkawd ob niam txiv, nkawd muaj nkawd tus me nyuam ntawd txawj mus kev no. Kawg tias kuv thiab Tub Fwm thiab François peb na tau muab tus me nyuam ntawd ncig hauv txoj kev uas mus mus los los ntawd sib hloov. Kuv mus peb lwm los ntawd ces hloov rau tus tod, tus tod mus peb lwm los ces hloov rau tus tod, tus tod mus peb lwm los ces mam hloov rov qab no ua kom tus me nyuam txhob quaj peb yom. Yog kuv ntsib Looj mas kuv tseem xav kom Looj hliv cawv peb haus thiab yom. Ces lawv coj peb mus nyob pem tau ob vas thiv, lawv tias peb yuav vwm dua thiab, lawv xa peb los nyob Disneyland. Lawv xav kom peb zoo tsis zoo mas lawv muab peb tso rau hauv lub Grand Hotel nyob kiag ntawd es koj yuav tawm mus tom sab Disneyland ntawd thaum twg los tau, koj rov qab los thaum twg los tau, tsis tas yuav ticket na, los nyob tsis tau li thiab na, nws pom. Ces thaum kawg ces pem Washington DC lawv tias, lab thab npas teb tuaj lawm es nej rov qab los. Kuv tsis paub hais tias tiag tiag yog tus coj Hmoob tuaj na, yog ntuj coj xwb, tsis yog kuv, tsis yog nais phoo Vaj Pov, tsis yog leej twg. Peb yog lub sij hawm no peb ua peb txoj hauj lwm xwb. Tiam sis muaj ib txhia neeg mas qhuas qhuas thiab khav khav theeb hais tias yog kuv, yog kuv, yog kuv na yom. Peb tias peb tsuas ua peb txoj hauj lwm xwb. Mas hais txog ntawm peb haiv Hmoob na, kuv tsuas hais li no rau nej cov hluas xwb, peb cov laus na, peb nrog nej nyob ntev npaum li cas tej 15 xyoo 20 xyoo saum no, tiam sis yuav kom ua li cas nej thiaj ua tau ib lub neej nyob teb chaws no na. Niaj hnub no kuv mloog mas cov Hmoob Amelikas no sawv daws khav theeb dhau lawm na. Mas thov txim na, yus noj nyiaj xoom khob xwb los yus coj nyiaj dollar mus nplawm luag tej qhov muag nyob Nplog teb. Ces yus tias peb Hmoob Amelikas mas thiaj muaj zog thiaj muaj ub muaj no. Cov mus lwm teb chaws nws yuav mus hais ub hais no los nws tias peb Hmoob Amelikas mas thiaj ua tau ub tau no, tiam sis raws kuv pom tseem tshuav deb. Lub society tam sim no nej nyob tsis yog lub society peb nyob tim Nplog teb na. Es nej puas nco txiv plig Xav Vis Nam lo lus hais tias 50 xyoo tom ntej no nej cov Hmoob Amelikas no yuav ua cas, yuav zoo cas? Ua ib lub foundation li GVP Foundation no, yog sawv daws tsis txhawb nqa los tsis sawv li thiab. Mas kuv tsuas hais rau nej cov tuaj qhov no hais tias Nais Phoo nws yeej zoo, tiam sis yuav yog tus pom nws ua zoo xwb thiaj qhuas nws thiab. Yawg Phaj Nyas los yeej ua zoo, tiam sis yuav yog tus pom nws ua zoo thiab thiaj qhuas xwb, including kuv na. So ua neej nyob, yog sawv daws tsis sib pab tsis sib koom tes ua yam twg tsis mob siab ua, ces yeej ua tsis tau. Pas tas Npuag Cawv los hais ib lo lus hais tias Npuag Cawv mas paub tias nkawd tuaj puag thaum 9 moo, Npuag Cawv mas Npuag Cawv tuaj thaum 12 moo, qhov no mas Npuag Cawv tso dag rau nej xwb. Nej txhob ntseeg Npuag Cawv. Tiam sis kom nej paub hais tias ua ib yam dab tsi yog tus pab thas na, tsis mob siab tiag tiag mas yeej tsis tau na. Tus niam Tus niam pab thas na, tsis pab tus txiv tiag tiag mas tsis tau ib zaug kiag na. Tej nom tej tswv Hmoob tag nrho lawv ua nais pab phob toom taj xeem nyob Nplog teb, lawv ua tau nom yog vim lawv tus poj niam tsim txiaj xwb na. Peb tiam no na, tiam no kuv nco kuv no kuv nkaus xwb, kuv tsuas qhuas kuv xwb, lwm tus kuv yeej tsis qhuas li. Kuv mas kuv thiaj pom cov poj niam tsim txiaj na, puas yog yom? Es muaj noj muaj haus yus thiaj tias nej mus ua ntej, lady first, puas yog? Ces yus xav kom yog yus cov txiv neej no yog tsis muaj cov poj niam na ces yus ces tsis txiaj dab tsi na. Mas qhov no muaj ib qho yog qhov tseem ceeb, kuv xav kom cov hluas sawv daws tseem yuav ua lub neej lawm yav tom ntej, sawv daws pom qhov no thiab. Tsis txhob hais tias cov poj niam los txhob hais tias tuaj teb chaws no ces muaj cai muaj cov txiv neej no tsum yog. Kuv mus conference nyob pem Minnesota, lub Hmong Women Association tuaj qhib lawv lub booth nyob ntawm kuv ib sab no, ces txiv neej Hmoob mas ces txiv neej Hmoob yog dev yog ub yog no tas txij tau. Kuv mloog tsis tau, kuv tias yog cem tag npaum nej, nej cov txiv yog Amelikas los yog Fab Kis los yog dab tsi? Nws hais tias yog Hmoob thiab. Kuv tias ib yam dab tsi na, yuav tsum maj mam kho. Kuv tsis paub tias cov poj niam nyob Amelikas, nyob Amelikas teb no lawv muaj cai vote xyoo twg, tiam sis poj niam Fab Kis na lawv muaj cai vote 1956 xwb na. Lub, es qhov ntawd yog lub society tsis yog Hmoob xwb na. Es peb tam sim no ces sawv daws tias peb poj niam muaj cai lawm peb muab nej tsim thiab. Ces nim no cov txiv neej tias nej tsim peb dhau ces peb mus coj me ab nyob Nplog teb tuaj. Ces ua lub neej puas tas no, puas yog nej puas pom niaj hnub no lub neej puas tas? Kuv poj niam tuag na, kuv cov kwv cov tij niaj hnub tuaj hais kuv tias yawg, ib xav kab ntawm tim Nplog teb. Kuv tias nej xav kuv rov qab tim Nplog teb mus yuav cov poj niam tim tuaj ces nej xav kuv rov qab mus tsim txom kuv xwb mos yog. Lawv tias koj xaiv qhov twg na? Kuv tias kuv xaiv qhov uas kom nws los nrog kuv nyob es kuv txhob tau qhia qhia nws os, tsis yog tias nim no tuaj es tab laj los kuv thauj nws, ho dab tsi los kuv thauj nws xwb, tseem yuav mus kawm ABC dua, tsis yuav. Nws kuv thiaj nyob txog tav no, yog. Mas hmo no kuv zoo siab hais tias kuv tau tuaj hais ob peb lo lus pub nej mloog, cov puas yog los tsis yog tsis paub. Tab sis tshaj ntawd, pas tas kuv twb hais rau nej lawm hais tias kuv sau kuv phau ntawv, nyob hauv ntawd kuv yeej sau Hmoob lub neej tag tag, ua tsov ua rog, ua nom ua tswv, kawm ntaub kawm ntawv, nrog luag tej sib tw, ua li cas thiaj li coj tau peb sawv daws los txog hnub no. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb. Muaj ib qho kuv xav thov hais rau peb cov Hmoob. Rau qhov hais tias thaum twg kuv nrog peb cov Hmoob tham ib yam dab tsi tseem ceeb kiag lawm, kuv yeej nug hais tias koj hais lus Hmoob los koj hais lus Meskas? Txhais tau hais tias yam koj hais no muaj tseeb npaum li cas. Hmoob hais lus, kuv piav ib qho rau nej na. Thaum Hmoob mus nrog Fab Kis ua rog, Fab Kis los fi, Hmoob los fi xov rau Fab Kis tias, Monsieur, monsieur, il y a beaucoup, beaucoup de Fab Kis tias, Combien, combien? Hmoob tias, 50, 100, 100, 200. Mais combien, combien? Exactement. Pes tsawg tus, pes tsawg tus tiag tiag, tsis paub, coob coob tas zog xwb. Ces Fab Kis hais tias thaum twg Hmoob los hais ib yam dab tsi mas ua tib zoo mloog, es luj zoo zoo mas mam li xyuas seb qhov ntawd qhov tseeb yog npaum li cas. Mas peb Hmoob mas kuv xav thov kom peb xyaum hais lus kom hais lus li Amelikas no xav, txhob hais lus li Hmoob. Tias peb cov kawm ntawv no ua nais khu li no thiab ces dag tsis tau no, vim ua nais khu yus dag yus cov me nyuam kawm ntawv ces dag tag pab ces tsis tsim txiaj dab tsi. Yog qhov tseeb yog qhov ntawd yeej Doctor John Nab na, nws ua counselor nyob pem Merced College no ces nws hais tib lo lus dag xwb ces lawv tias tag Hmoob zoo li yog ntawd no xwb ces yuav ua cas mas yog puas yog? Mas kuv tsuas hais ua lus paj paws li no rau nej xwb. Kuv thov txim ntawm nej, kuv hais lus tas mas kuv tsis nrog nej nyob, kuv tsis nrog nej noj hmo thiab rau qhov tias kuv muaj hauj lwm pem tsev. Es thov nej zam txim rau kuv, zoo li kuv yog ib tug neeg tsis paub cai, tab sis mas thov nej zam txim rau kuv. Es lwm lub sij hawm yog nej muaj dab tsi los kuv yeej yuav tuaj pab nej, kuv ntshai nej tsis hu txog xwb. Nais phoo no, nej tus yuav hu li cas los muaj, tab sis kuv yeej pom tias nais phoo yog ib tug thawj coj. Nais phoo yeej xav zoo rau haiv Hmoob. Nais phoo yeej xav kom haiv Hmoob tsim txiaj. Mas nais phoo lub tswv yim mas yeej zoo li ntawd, mas tsis yog nais phoo ib leeg xwb, ntau ntau tus nom tus tswv Hmoob yeej zoo tib yam li ntawd thiab. Amelikas lawv muaj ib lo lus tias, I do a good job because I am surrounded by the smart people. Yog Amelikas lawv hais li ntawd. Ces nais phoo Vaj Pov same thing. He's surrounded by the smart people. So yuav ua li cas nais phoo lub foundation no nws thiaj txav tau mus vam meej tshaj qhov no? Theem thib tias nej muab scholarship rau plaub tug, kuv xav nkaus nej muab rau 40 tus, 400 tus, 4000 tus. Es yuav muab tau 4000 tus, ib tug nkais xwb ua tsis tau. Amelikas twb muaj ib zaj paj lug hais tias yuav yug ib tug me nyuam no tsis yog ib leeg yug, tag nrho lub zos ntawd yug thiaj tau na, puas yog? Yog. Ces kuv tsuas faj cov lus no tso tseg rau nej hais tias xyoo no nej muab plaub tug, tiam sis lwm xyoo kuv xav kom nej muab 40 tus, lwm xyoo ub nej muab 400 tus yom. Yog muaj tej yam kuv pab tau no nej ho hais thiab. Es thov ua nej tsaug, thov txim kuv hais ntev dhau. Ua tsaug ntau.